Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Maric, 2026, roibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óiye de, Arkanot asé de zalem nazi Mog bagiye ehón nuwa gorí areggúa cail banaiye, ziba hás gorí Mognor mazé asé de mosojid ókkol, ziínor mazé ehón manúic ókkol asé nomás dóa fore, mosojid híinottú ekkán mosojidor fisé takriban 100 lak thiañ dóre thiañ zoma goríbou, íba mosojidor fon óibou. Íbare ehón mouka banai Mog bagir fon estemal goríbolla buliyaré ziín Rohingyar torfóttu ULA komitir mazé juri komiti banaiyaré estemal gorédde asé, ítara cal gorí edda hottú nam dedde mosjid komiti ya mosjidor fon, mosjid hóraf óile íinoré hóm goríbolla mosjidor bajet hoiyaré Mogor bútottu cail goríyaré Rohingyar thiañ loi Mog bagiré dibolla ar Mog bagir fon hísafe estemal goríbolla endilla hálot ókkol foida goijjé. Ehón MDN or report mutabek goto hailla 7 tarikor mazé Mongdu townor uttor dhákottú asé de ziín Rohingyar fara ókkol asé 6 lombor Nemrer bútore, héçe bútore uggúa juri komitir soddar banai diyé de moloi Mog bagi asé. Híba loi foijjonto fara fara ziín Rohingya ókkol asé, fara híinot zaiyaré e mosjid komiti ókkol banai diyé, éçe bútore mosjid komitir 100 lak thiañ fon ziba asé, híbare ekkattha goríbolla manúic ókkol lain lagaiyaré tíya goráibou, yárfore foto, bidiyo ókkol loibou, ar mosjid komiti hísafe ziín mosjidor fon ókkol asé, hítararé foto, bidiyo híin foóñsai di baade lasottú moksod hísafe banai raikké de thiañ bajet híba Mog bagilla buliyaré ada óibou. Yárfore mosjid komitir sain fottor loi félai baade ehón foijjonto héndilla intizam gorí raikké ekzon mosjid komitir membor MDN ot diyé de report mutabek zobordosti héndilla moksod ókkol fura goríbolla buliyaré ehón ziín juri komiti asé ar ULA komiti asé Mog bagi banai de, ítararé loiyaré Mongdu Bustangot kessú Rohingya ókkol asé de hítararé zetukkunot ziyánolla zendilla estemal gorá forer héndilla estemal gorér. Ehón foijjonto zedukkun Mog bagiye Mongdu Bustangottú Rohingyar nojuwan fuain ókkol, maiyafuain ókkoloré Mog bagit golaibolla zobordosti ham gorár lizar goi dóri nizar, yárfore noza foredde óile thiañ diyaré nozai farer, iín beggúnoré ehón zimma ada gorédde ziba moloi Mog bagi asé íbaye. Ar elekar report mutabek ehón hás gorí Mog bagir fottí ekkán dimanoré endilla gorí fura gorí dedde, honikké onna fafan ar honikké nobuzér, beggúlun añdá buk, héndilla buzíyaré, híte zendilla monmani gorér héndilla goríyaré Mog bagiré tamam anjam der héng hoiyó elekar lokal report zana giyé. Zendilla mosjid komiti hísafe bahana banai Mog bagir fon ar Mog bagir hañsé thiañ zaibolla hondilla torika loi gorédde híin ekkán no, háfottí ekkán hamor endilla gorí gorédde híano lokal report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bangladecor mazé BNPr nuwa hókumot aái baade Rohingyalla buliyaré bout dhilla sinta fikir gorédde asé. Éçe bútore ehón ekkán hóbor neillé de, hás gorí Bortaniyar rifujir zimma High Commissioner loi ehón Bangladecor BNP hókumotor ziba Home Minister Uzire Dakhiliya Salahuddin sáb asé, íbar loi areggúa hás mulakat óiye. Mulakator mazé Rohingyar wafesir mutallek ar Rohingyar mutallek mustokil hotá hoiyé de yíano hóbor neillé. Héçe bútore dunó zonor dormiyanor mazé Rohingyar mutallek hotá uiththé de héçe ehón dec duniyai loi hás gorí UN or matahate Rohingyar mosala hál goríbolla ziyán dunó decor ar dunó ministoror dormiyanot hotábattára ókkol óiye, yíanor mazé bilkul modot óibo de hén hoiyó leikké. Aró Bortaniyaye yó Rohingyar wafesir mamalar uore yekin raikké, zorur Rohingya ókkol nizor wotonot wafes za foribó, zai faribó, ar zaibolla buliyaré ziyán zur diya asé, ham gorá asé, yiánoré bicí zorurot de ar hefazotor sáñte Ruáingga ókkol nizor wotonot zai faribálla bóliyaré kucíc lagatar gorát asé de yiáno hoiyé. Hás gorí mulakator mazé dunú zonor dormiyanor mazé tabadala héyal loi Ruáinggar wafisir mutallek ar Ruáinggar hókkor mutallek, kanunor mutallek, hás gorí Ruáinggar babote boiçók ibáre mustakil raikké de yiáno hóborot leikké. Ar mulakator mazé Hái Komisinare Bangladecór nuwa hókumotor hás gorí Hóm Ministaroré mubarakbad diyé ar dhoilla bodhoilla tarár bútore yó hotábattára asé de iínoré yó hoiyé. Héçe bútore ar muúntu zaiyaré dunú komisinor dormiyanor mazé muahida uggúa óibar asé, hás gorí Ruáinggar mutallek óite aró endilla ehón soledde Ruáinggar wafisir mutallek ar kemor mutallek. Aró Bangladec adde Bortaniyar dormiyanor mazé afosot dustidari ar milizuli ham goríbar salahiyot raké de iín óti aró mozbut goríyaré dunú dece endilla musibot, perecani, kúci aci iín beggúlun ek sáñte gorí zaibou, baçí zaibou de héen hoiyó hotábattára hoiyé de yiáno hóborot leikké. Yar baade duniya bórot beggúnottú aró bodda larái soledde 9 dinor hóbor. 9 dinor mazé ze goto hailla lóti 24 gónthar bútore Iran, Amerika ar Israilor dormiyanor mazé bicí zaga ókkolot dhoóñr dhoóñr larái mukabela ókkol óiye de asé. Héçe bútore goto raitor oddók thaim soledde tunor mazé Israilot Tel Abibor mazé Iranor torfóttu bári mozbuti balastik mizail adde aró dhoóñr dhoóñr mizail ókkol maijjé, ziínor zoriya bári nuksan óiye ar bicí bicí toba ói giyé goi de asé. Yar baade ar edda hottú Israile yó lagatar Iranor mazé bumbari ókkol gorát asé, ar bumbari goríbar fúañti fúañti boro boro mizail hátiyar ókkol maredde, iínor zoriya lagatar Iranor mazé bári nuksan ókkol ór. Giyóde raitor thaimor mazé yó Amerika adde Israilor torfóttu ziyán Iranor Tehran asé, yíanor mazé telor adda asé, yíanot bumbari gorónor zoriya bári nuksan óiye ar bicí bodda bodda oin ókkol zoliyaré endilla hálot óiye de zendilla sirif oin adde dúa baade kessú dahá no zadde héndilla yó midiyar report ókkole zana giyé. Ar goto 24 gónthar bútore sirif ek zagar no, endilla bicí zaga ókkolor mazé lagatar larái mukabelar ar endilla boro boro hátiyar mizail ókkol marat asé. Ar héçe bútore Lubnanor Bairut thaunor mazé yó ekkán bodda hótolor mazé endilla Israilor boro boro intelligence difai fouj ókkol táke de héndilla zaga yíanor mazé drone hámla gorónor zoriya bári nuksan óiye de héndilla yó hóbor ókkolot niyóille de asé. Ar edda hottú Middle East or mazé asé de lagatar hoyek decor mazé bári hámla ókkol óat asé. Héçe bútore ehón endilla hálot dahá zadde. Ehón soledde duniyar bodda larái ibá hom óibo de dahá no zar, dinottú dine aró bodda óibo de héndilla, ar dinottú dine hár zaga mazé fóli zaibo goi de héndilla hálot ókkol niyóli aiyér. Zeto deri ór eto endilla hálot ódde larái bodda ói zargói. Gelde 24 gónthar bútore nuwa nuwa larái bodda óibo de héndilla hálot ókkol foida óiye de bicí asé. Héçe bútore edda hottú Amerikaye dóñk diyat ar fúañti honó ottór mazé Iranor mazé Iranor raza zodi nuwa bonodde óile íba yó mootor bútore honó ottór mazé Iranor kiyadotolla bóliyaré manúic zibá aiyé ítattu mora foribó, ítare honó ottór mazé zinda táito noddúm en hoiyó dóñk diyé. Ar edda hottú Cína Rusiyo ehón furafuri bútottu ar baáttu, homos kom bútottu sáñt diyaré Iranor loiyaré diba larái Amerika adde Israilor dormiyanot soler, ibáre tes óibolla, bodda óibolla, endilla kessú hálot ókkol foida gorédde asé. Zendilla Irane duniyar mazé tel zade saplaiyar ziyán doriya asé, yíanoré bon gorí di duniyaré elan gorí diyé. Héndilla ehón Rusor torfóttu yó duniyar mazé saplai óde ges ókkol iínoré bondo gorí diyaré ekkuare bon gorí felaibó de héndilla elan gorí diyé. Ar muúntu zai hálot hom noór ar thánda noór, zeto oto dinottú dine bodhér, yíanolla duniya bórot asé de báfoiya tojrubagar ar siyasotdan ókkol beca beci sinta gorédde héndilla yó international midiyar report mutabek zana giyé. Yar bade ekkán Muhajirin Rohingya kemot asé de Rohingya bái boinaindor hañsé cómbatta hóbor yían óiye de, aijja 3 din lóti óiye de Muhajirin Rohingya kem, Kem 1 AW, ziyán Morkozor far asé, hé kemottú uggúa Rohingyar 12-13 bosóijja umor óiye de Rohingyar fua ziba lapota házi giyé goi, acanokot góttu niyoliyaré hámicár dóilla bar kule niyóille de thaimot ar wapes góror mazé no aiyé de. Ar bái íbar nam óiye de Muhammod Roiyan, ar bafor nam óiye de Abdul Gofur, ar íba Kem AW Morkozor faror mazé tákito, óttu fotor mazé dehá zadde íba. Aijja 3 din ói giyé goi, 4 din foijjonto mukammal ói zargoi, honó atapata no fadde híyanolla femili membor ókkol ar aijja faijja beca beci sinta gorér. Ar kemor mazé asé de honó Rohingya báiyainde dikké de óile e nombor íbar mazé kontek gorí hóbor gán zanai dibolla aros goijjé de. Kontek nombor óiye de 01860863786. Íba uggúa, ar uggúa óiye de 01577134223. Ze honó bái boinainde hóbor yían zodi faiyé de óile beca beci ehsani óibo, maa bafor hañsé hóbor gán zanaile beci sinta gorédde yían aros goijjé de. Fúnaiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.